Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa lagi dengan Jaya Teratai. Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan pohon berukuran besar dan tiang listrik di beberapa titik di Kabupaten Sumedap, Madura, Jawa Timur tumbang pada hari Selasa tanggal 9 Januari 2024. Sejumlah titik mengalami porak-poranda akibat angin kencang itu, diantaranya Desa Nampekor sampai Desa Patian, Kecamatan Batuan, serta di Jalan Raya Nasional Sumeneb, Pamekasan. Di jalan raya itu terdapat pohon cemara udang yang tumbang dan tiang listrik roboh akibat puting beliung. Kondisi pohon yang tumbang itu melintang di tengah jalan sehingga jalan raya tertutup dan tidak dapat dilewati kendaraan. Pihaknya sudah melakukan koordinasi dengan BPBD Kabupaten Sumeneb serta staf Kecamatan Sarungi untuk melakukan evakuasi. Belum ada laporan korban jiwa imbas insiden tersebut. Kendati begitu, pihak terkait tengah melakukan penyisiran di rumah-rumah warga guna mendata kerusakan hingga kemungkinan adanya korban. Demikian informasi dari Jaya Teratai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang Batian ya. Ada panas kepi ya. Ya san, tak ada aja ya. Wah jangan listrik kok. Ada ngedeng lorong lah coba. Coba lah tahun. Ya wartawannya ya. Ya. Jang. Wah wartawannya.